Thanai February talni 24 salmari, hai khe ba swrang salo Bubagra bai ringjak hatai kotoro hunger strike khlaijakmani tei hunger strike o thangwi Bubagra kok narak tongma jorao achomsa khe Delhi ni call phainai bo Delhi ma thangmani. Tiprasa rok bagwi permanent solution hai khe ba constitutional solution tubuna bagwi tabuk Bubagra Delhi thangjak central minister rok bai meeting o achugwi kok salai tonglaio. Tabuk phano Delhi ni mungsa kotorma kaham sokphaiyakho, haini bagwino Bubagra sai khlaima twino YTF tei Tipra Mothani adongrok hatai kotor achugwi Bubagrani message hai khe ba Bubagrano phainai o pandano o hunger strike khaimano kotorma kaham bai khe rosona bagwi saklai rwphaina bagwi naising laijak YTF tei Tipra Mothani adongrok. Obdwi haino hwnwi sai khna rwkha hatai kotorni simi EM Runel Debbarma bai MDC Ganesh Debbarma tei hasteni siklarokno phainai Bubagrani hunger strike no support khaina bagwi sakha. Nainaidi chini mangpili. Sokphaiyakho. Tai chini oro hwnkhe rules swnamjak, chini spokesperson tongo, je kunu hwnkhe chini spokesperson sanai Bubagrano sai kheno. Hwnkhe taisa miya bo Bubagra sai klangjak. Orono hai taisa kuthum lai announce khainai tei o pandano painai. Hwnkhe chwng Bubagrani nirdesh samo, Bubagrani leadership ni bisingo bono tei phan rwna bagwi siklarok YTF rok ne salni simi tini bai horni kakha YTF 27 ni simi. Chwng je set porjonto Bubagra meeting paiya sa, Bubagra oro phaiya no sa, chwng oro no aswk tonglai. Obono ang joto siklarokno koyo, oro phaidi, ebo kuthum lai chwng Bubagrano tei phan kwrak khainai. Tabuk jora bo prai 2500, miya horo bo 2500 jon youth simi siklarok simi oro thumlaikha. Chwng bong bai je chaya wi chaya tongmaya, bong bai kisa misa bebostha khaijak. Tini diporo bo haino hai chwng tongnai, jesa porjonto Bubagra chwngno kunu saya. Sir, tamo hwnkhe Bubagra to je YTF rokno dagi kwlangjak apni chwngno, tamo hwnkhe ang phaisak oro tongdi, ang yak bukcha thango, bohok bukcha thango, ang jeba mungsa tubui phainai, nongni bagwi mosomai twi phainai, haisak norok ta kutuldi hin sao. Hwnkhe tabuk lukurok to naisingjak, phiya ba baksa khe thangkha. Hwnkhe tini rogo miyani hai rok borok rok bomo hai rok wngno tini taisa o hunger strike rok. Miya bo chwng aswk borok tongnani bagwi bedding potro tubui, blanket tubui phaijak, tonglai sinai hinwi jotono chwng baksa borokno phiyok bisi ma rohor sio. Karon oro borok bangkhe tongnani chanani bejal wngnai ba ok wngnai, mane preparation kwrwi hinwi. Obo jeswk tongnai rok bongno phirogwi rohorna bo borok thangliya, borok tongkha. Ja gana gana ni simi chwng horo ri rohor khe tei hachal ni nogo simi bebostha khe chwng oro muthungkha, stage o muthungkha, ukologo swngjak tongo, oro muthungkha. Tini bo haino hai chwng iko tabuk start khai rwphikha. Omo jesa poino Bubagra phai kunu good news rwphaisak ba Bubagra hai oro mane pandano pairiya sak, chwng oro nasik tongnai, YTF Bubagrano mukti aswk bono phan twi tongo. Sir, nini uansukmung le bomo hai Delhi hasteni kunu Bubagra mungsa mungsa tubunai hinwi nini thani kunu uansukmung rok to tong? Omo to naidi, chwng joto siklarokno oro phan thonglaijak. Ebong Delhi government bo Bubagrani kok ma khwnanai, tei chini dabi dawa no ma rwnai, constitution solution no ma se ma rwnai. Made man paikha. Hambai. Chini media takhuk Komolno. Chwng to oro as a local hisabai tei bishesh khlai daityo manjak chini youth ni president wngwi tongo, borok boni naikolmung twi turmung bai no. Je din ni simi chwng oro ha wakhak laiwi dorja nawi aphuru ni simi no chwng oro kwrwnglai tongo. Phiya ba chwng oro chini borok rok advance 27 tarikh ni simi phainani chesta khaijak. 28, tini 29 tarikh jora bo borok tabuk oro salsa phano chwng tonglai. Oro tongna thangtani chini Bubagrani message obo tongmani, bo simi no hunger strike tongnai. Bakino ta tongni hinwi bo onurodh khai phano. Baksa baksa khe hunger strike no tangwi chwng Bubagrano simi chwng rwnai. Chwngbo hunger strike tongnai hinwi no kwbangma borok tonglai. Tonglaiwi chwng obo nukha. Oro chwng kunu chanani arrange khlaijakya. Just kebo baksa chwngno twi rok donate khlai, borok simi kunu arrange khlaijakya. Je chanai chakha, je chanai chaya, abo kok, abo kubui kok no ma sanai. Je muchung kha khe kisa misa duar pat rok khaikha, khaikha. Tai chwng boni bagwi jara chaya tongnai rokno bo chwng borokno charwnani bagwi chwng try photo bebosta khaio. Chini oroni chini EM, MLA, MDC jotono chaplainai je chanai rokni bagwi chwng obo hai khe baksa baksa khe tabuk bo chaya kho. Baksa baksa chaya kho. Boni bagwi chwng oro jara je tabuk tongnai rokno chwng belai khe uanalaijak. Tamo khe miya borok nai oro last o thangdi hinwi phailai tongmani prai 5-6 hajar borok tongmani. Bar bar meeting khailaiwi chaplaiwi bahai khe borok sori rinai. Tamoni bagwi hwnkhe oro tongkhe kwbangma problem phai mano. Boni bagwi abono kuno chini block ni district ni leader rok achuklaiwi tei borok no ma salai khe tini phai tongo, borok phai tongphiro. Kebo bubagrani, mane bubagrano kom uansugwi jotono bubagrano logi rwo. Tabuk jora borok phaino tongo. Boni bagwi je mansak chwng tabuk nukjak chini aro borok bo nangjak, Kajoli Central ni chini khoroksa member, Kajoli Rupini Debbarma. Bo tabuk bo oro saline rijagwi tongo. Borok khe soi soi chayawi tongmani bagwi no bini low pressure wngkhe tabuk oro bo chini saline rokni ba chini medical team bo chwng arrange khlaijak. Omo hai kheno chwng orono khlai tongo, chini yang next norok bo nukkhana. Omo hai kheno kebo jodi omo hai khe chwng omo hai kheno chini medical team ni bagwi chwng already arrange khlaijak. Boni bagwi kunu problem wngna. Oboni bagwi ang obono sana muchungmani kwbangma kok khlai tongo. Bubagrani phone sada sokpai ba sokpai omo hai khlai tongmani. Nwng bubagra tamo kok oro sai kwnang ba? Yak bukcha chwng tamo man khe tubunai, manya hwnkhe orono phai teisa achuk phainai. Chwng tabuk uansugwi tongo, agini chini Komlapati ni kereng kothoma kwlaijak chini raja tamo sodaio thangma hai. Chwng amo hai khe naising chini raja thangjak, chwng naisinglai tongkha. Bo phaiwi manwi, manwi bo, bo sapainai, manya bo sapainai. Omoni bagwi bini kok ni bagwi bo tamo sapainai, bo abono mwrwgwi tongdi hinwi daitw khlaimani chini raja beri kwrwngmani bagwi se oro chwng mwrwklai tonglaimani. Boni bagwi raja tamo sapai, tamo sapaiya, abono simi chwng naising tongo, chwng oro chwngno chwng tei baki kunu komani Delhi ni khobor da man, hai da chwng sai, raja se kok rwjak, raja se sapainai chwng ta baki kokno chwng sai tongnai ba. Chwng raja bai kok salai phano chwng oro chini khomta kwrwi, chwng oro sanani raja already chwngno bukhuk muthubwi rwjak. Manwi bo, maya bo, tamo wngnai, tamo wngya bo se sapainai. Abo bai chwng bono naisingjak. Bono bagwi chwng kheno chwng chwngno raja ni upre depend khaio. Raja ni upre bisas khainai chini borok tabuk tongo, suru ang simiya. Kwbangma borok ma chaya, ma nwngya, kebo chao, kebo chaya, kwbangma borok omo hai problem tongo. Oboni bagwi tabuk se jora borok phaino tongo. Tini bo haino hai miyano haino joma khlai. Boni bagwi ang tini nini channel ni bisingtwi ang joto borokno onurodh khainai. Chwng oboni bagwi kwbangma borok, dol kwbangma, kwbangma kok sanaino. Kaham bo sanai, hamya bo sanai. Nini puito tongkhe nwng phaidi, nini puito kwrwi khe nwng ta phaidi, chwng kebono by force khaiya. Nini bisas tongkhe nwng phai mannai. Phiya ba ukolog tongwi kok eknarok, kok sanarok, obo tabuk chini jora. Nwng nini raja manwi de tong, maya tong, thangwi kok samani nini tamo phamnai, nini tamo nangjak. Raja to nini bagwi khlai tongo. Manwi de tong, maya de tong, bo se bini bai khai tong, nwng da bono ma rwba, nwng tamo sanani se dorkar. Siring siring tongna muchung tongo. Ta sadi, nwng maya khe maya tongdi, je khainai sujug rwdi, obono ani proshno, obono ani uttor, oboni bagwi je khainai, bono khainani sujug rwdi, je khlaiya nwng nogo phano achuk tongdi, chwng nono nogo khai ma, ma khainai saya, phiya ba bui khaina thangtani kebeng khangkhe, o kebeng mani no le chwng omo hai naising tonglak, aboni bagwi chwng uttor rwnai, aboni bagwi ang tei kaisa kok sao last o. Bororok, omo hai bang jodi continue choli tong khe, bororok omo hai continue choli tong khe, jara omtwi hamya kok sanai, bubagra rok kwrwi, nasalnai ba chaya kok sanai rokno bui nasikna tongnai ba, khoroksa kheno omo hai sai tongnai rokno, bokno bui mwkhango yakung bai khi kaui mwkhang kaphik rwna muchung tongbaio. Omo hai obostha tongmole, aboni bagwi chwng bokno khi kaui mwkhango, mwkhango yakung bai khi silwi rwna nango, khi bai kaphigwi rwna nango borokno. Hai khe borok tei sariya. Omo tiyar ma tongnai chwng, omo hai borok birodhi sanai rok, hamya kok sanai rok bagwi nwng maya khe nwng khlaiya khe tongnai, je khlainai rokno sujug rwdi, kunu kok ta rwdi.